Meunyoe kana hadiah, timeusaleuem hana geumeuseut lé. Ulang siat teuk beuseurentak. Nyoe bèk teungeut-teungeut. Nyang aneuk miet nyang kana hadiah, mak bukon hadiah, bèk teungeut, icai gob teuk. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi qauluhu durrah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kana ma'i fil jannah. Lau ta'lamul bahaimu minal mauti ma ya'lamu ibnu Adam, ma akaltum minha saminan." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulul Karim wa ala zalika minasy syahidin wa syakirin. Syukur alhamdulillah. Marilah sama-sama kita memuja dan memuji kepada Sang Ilahi Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, di mana oleh Allah bak malam yang sangat berbahagia nyoe, Allah ka geupeurtemukan ulôn tuan ngon gurée ulôn tuan Abi Razali sebagai pimpinan dayah ureuëng syiek geutanyoe di bidang ilmu agama. Meuploh thon ka geumeuudeb di ateueh rhueng donya. Nyoe akhé-akhé lawét nyoe barô neuteumé rasa nikmat, peunoh keuteunangan dan keubahgiaan bersama seluruh masyarakat dan murid-muridnya di dalam menempuh kebahagiaan dunia lewat pendidikan mengajar dan belajar. Óh lheueh geutanyoe tapujoe keupada Allah, seulaweuet beserta saleuem geutanyoe iréngkan keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dilikot nibak nyan keupada al dan sahabat beliau sekalian, dan juga kepada tabi' tabi'in, baik ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin yang muktabar. Penghormatan ta'zim wa takrim ulôn tuan yang mulia kepada Teungku Imum di muka rayeuk, dan juga kepada Teungku Geuchik di muka rayeuk. Nyang muka rayeuk, rayeuk? Nyang ka muka buet, eh? Penghormatan ulôn tuan kepada yang mulia gurée ulôn tuan banmandum nyang na di wilayah muka nyoe, na kheueh gurée-gurée nyang sangat kamoe peumulia. Malam nyang sangat berbahagia nyoe, Allah Subhanahu wa Taala ka geuteukeudi keupada geutanyoe untuk pertemuan. Mungken hana treb, abéh that treb 2 jeuem ukeue, abéh that di sijeuem teungoh. Tapi deungon syarat, mak bék neuduek ateueh kursi, neuduek. Kadang di cukai lé sinyak mak ya woe gih. Mak ya awai geutinyak. Baki ya. Cutiet ilée jih, bék kawoe. Hana meungat ngon teungku. Peugah bak sinyak. Nyang sinyak teuyakin ka teublie-blie inoe hak na. Tanda jih bagi hadiah teulat leubeh teublie lom. Maka oleh karena nyan, gurée-gurée banmandum, terima geunaséh. Meunan cit kepada seluruh santriwan dan santriwati, dan juga kepada seluruh santri-santri yang na di Munawarah sebagai pembantu acara demi acara, lewat kelancaran sebuah acara yang sangat mulia, yakni perlombaan antar santri bak dayah Irsyadul Muta'allimin Al-Aziziyah, Gampông Muko Dayah, gom tuléh nan. Muko Dayah. Nyan Muko Rayeuk. Muko Rayeuk, Gampông Muko Dayah. Ha, meusambông inoe ngon deh. Alhamdulillah. Kemudian, mak meutuah yang berbahagia, penghormatan istimewa ulôn tuan kepada Bapak Camat Mustika Plus di Bandar Dua dan juga Teungku Salbra Muda. Nan lagu tu baru Teungku, di internet dah. Ha. Laôt, laôt. Ha, dah ka jameun. Gata. Ya, ilôn galak dah lagu Laôt, Laôt. Kemudian, penghormatan ulôn tuan kepada Umi. Soe neukheun Umi peue Bunda? Umi, ya? Umi di rumoh. Yoh gohlom geupeugah rumoh nyoe ka lheueh pernah lôn jak-jak ureueng jih kon. Teuh manyak-manyak aneuk mi nyoe, nyoe ka rayeuk aneuk mi nyoe. Alhamdulillah, terima kasih Umi, ka neusepakati dengan seluruh dewan guru serta alim ulama nyang na sinoe, serta Abi nyang ka lheueh neuundang ulôn tuan ka troh lôn langkah keunoe. Jameun watée jak keunoe jak mita ara barô. Tapi ara barô kon inoe. Palaé rhot. Almarhum Abi Rusdi bin Muhammad rhot keunoe. Ya, guru jih. Memang jika meunan kehendak lé Allah. Ya. Kemudian, droeneuh ayah-ayah banmandum nyang sudi kiranya neuduek siat, neudeungoe paparan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang sangat, sangat istimewa. Bak lôn jak keunoe, biasa pajoh khanuri mubalek yoh gohlom dakwah. Nyoe pajoh khanuri mubalek meunoe poh 3 uroe. Memang luar biasa mangat that-that boh khanuri. Nyoe mandum-mandum beureukat partisipasi santriwan dan santriwati. Meunan cit beureukat partisipasi pemuda nyang na di Muko Rayeuk dan Muko Dayah. Lôn kalon aneuk muda beusatu that untuk geupeuudeb agama di Muko Rayeuk ngon Muko Dayah. Berarti cit ka awai na dayah, yoh gohlom peugah dayah, ha? Sama lagée gampông lôn inan Dayah Hussein. Gohlom na dayah, ka awai na dayah. Berarti awai lahé dayah ngon ureuëng lam dayah. Alhamdulillah. Saboh hidayah Allah Subhanahu wa Taala, soe nyang lahé di muko dayah, mudah-mudahan jeuet keu ureuëng dayah. Tapi biôk peuingat daripada ulôn tuan nyang meutuha euk, nyang santriwan dan santriwati, hai neuk meutuwah, donya di ambang kiamat lawét-lawét nyoe, nyoe tantangan geutanyoe dalam beuet cukôp that le ka. Hai, cukôp brat tantangan tanyoe ureuëng beuet. Jameun hana handphone, inoe ka na. Han ék idang hidayah gara-gara tinggai keu HP. Na meunan? Nyo kan? Iwoe rumoh lé, Teungku, jak woe lé that. Pakon? Sakét lôn, Teungku. Lakée idin gak tadi sakét tuléh. Tuléh sakét, idin sakét. Padub uroe hana batai, teuma sakét pane batai teuma. Ka jak woe dayah. Troh keunoe dayah, hana ijak saho aneuk lôn gét, taré aneuk lôn hana ijak saho. Nyan mai kheun. Ayah hana kajak saho ka, ayo kujak lôn mak, mak kueh rumoh. Padahai na ngon ni, soe ngon? Handphone. Soe ngon? Handphone. Lheueh phon ipeudupat. Anian diweng meunoe, anian diweng meudeh, ibuta meunoe ikalon. Nyan TikTok rak abéh TikTok iweng. Iweng, iweng, iweng. Nyan lalée. Lah, teuma hai neuk meutuwah, meunyoe reuncana untuk nyak beutôi-beutôi gata nyoe meunjadi ureuëng nyang beurhasil dunia dan akhirat, hadapilah tantangan-tantanganmu di dalam menuntut sebuah keberhasilan di era masa akan datang, leubeh-leubeh di zameun ka toe that ngon kiamat donya. Nyan le that-that. Nyoe keuh nyoe. Maka oleh karena nyan, nyoe tribal kamoe peubuet lé. Maka oleh karena nyan, harapan geutanyoe untuk masa akan datang hai neuk meutuwah, peuet mata kab igoe seurah droe bak Allah Taala. Meunyoe kon malém, maté lôn dalam dayah. Nyoe motivasi pertama sekali geupeugét lé Abi Razali, Balai Pengajian Irsyadul Muta'allimin Al-Aziziyah, nyang tujuan jih adalah sebagai tutoe untuk neujak bak dayah hai neuk meutuwah. Nyan nyang tujuan. Oh, sampéng. Nyoe jieb lé. Ha. Nyoe mi hana tajieb, hana tajieb rugoe. Top, top lé, top. Ya. Lé tahiru ke tahiru bangen deh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Alhamdulillah. Meunyoe na ié seuuem jeuet. Nyang bèk hangat, nyang seuuem, teuleupie hangat keudroe. Ya. BMW. Nyan teupeue mak arti BMW? Boh manok weng. Tapi meujampu dua, poligami. Nyoe bak inoe jeuet poligami, ya. Hai mak, inoe jeuet poligami kan? Bak jeh jeuet. Hana peue-peue, adak jeh pih jeuet cit. Meudonya siat sagai tameuudeb. Linto barô galak keuneuk meukawen, jak aju hana masalah. Nyang peunteng nafakah geutanyoe beuna kira. Bèk mita dara barô nyang laén, tanyoe geupeususah, hana geubi nafakah, hana kira troh bak beulanja. Nyan ulak-ulak ureueng agam dan nyan. Meunyoe geupuwoe nafakah péng geubi droe geuwoe sigaga. Hana masalah. Ya, buka. Kru seumangat aneuk lôn nyang meutuwah. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin. Sa'umbika man majmu'iha bi bayanin. Zaka'in wa hirsin wastibaghin wa bulghatin wa risyadi ustadzin wa tuliz zamani. Hai saudara yang menuntut, syarat tabeuet nam peukara. Peurtama, phon beuceureudek, keudua, beu-ék meu-ulang gata. Teuma keulhèe hai neueu beuna loba, keupeuet teuma beuna beulanja, nyang keulimong peutunyok gurèe, keunam teuntèe beupanyang masa. Hai. Beupanyang masa, peurtama phon beuceureudek, beucarông, bèk teungiek-ngiek. Teungiek-ngiek pok ngong mata teupet abah teuplong. Bèk bangai dho seurulo èk guda, ureueng péh klo, ureueng bloe buta. Bèk meunan. Mulang. Masalah hana carông ilèe phon hana peue-peue. Nyang peunteng, peue nyang peunteng? Mulang. Bas jipeurayeuk di ôk. Peubuet driver. Ya. Nyang bèk meugreng-greng. Ka. Peunteng that-that, tanyoe beuyakin dalam tameununtut. Masalah hana carông watèe tajak sikula hana peue-peue. Nyang peunteng geutanyoe nyoe beuyakin. Ceureudek nyan ibeudôh dudoe. Carông ibeudôh dudoe. Peurtama phon beuceureudek, keudua beu-ék meu-ulang gata. Teuma keulhèe beuna loba, keupeuet teuma beuna beulanja. Nyang keulimong peutunyok gurèe, keunam teuntèe beupanyang masa. Nyan lam ubeut-ubeut hai mak hai. Nyan aneuk meutuwah droeneuh, meunyoe hana yakin daripada droeneuh han beurhasil. Syarat aneuk miet beuet barô beurhasil lhèe droe ureueng. Nyang peurtama, yakin mak dan ayah. Nyang keudua, beuyakin gurèe bak geuseumeubeuet. Nyang keulhèe, yakin aneuk beuitem beuet. Meunyoe hana yakin aneuk, hana yakin ayah, hana yakin gurèe, nyoe aneuk nyan hana dapat keubeurhasilan. Le meunan mak. Na galak aneuk neuh beurhasil? Hai, na galak? Meunyoe galak aneuk neuh beubeurhasil, mak meutuwah nyang beubahgia, nyan droeneuh ilèe intat keunoe jak beuet. Ladôm aneuk miet bak lôn, lôn kalon meunoe. Ék wak beuet lé, pakon nyak? Hana geubi juara. Iklik ubé raya. Le hana meurunoe sapeue, beu-o lom. Meureumpok juara, pane meureumpok? Tanda carông geubi juara. Teutapi hai nyak meutuwah, bukanlah sebuah keberhasilan tanda jawaranya itu. Bèk tapike tanyoe, óh watèe geubi juara nyan ka beurhasil, kon. Peue cit geubi juara nyan tok-tok tanda carông. Untuk keberhasilan di masa akan datang, nyoe peunoh keugigihan dan keusabaran lewat sebuah takzim kepada seorang guru. Hai, le aneuk miet beuet han maté dum. Le that. Lé jak beuet, jak beuet, jak beuet, jak beuet, tapi han beurhasil. Pakon? Mungken nyang peurtama, ureueng syik hana yakin. Nyang keudua, droe jih pih hana yakin. Nyang keulhèe, Kadang-kadang gurée seumeubeuet pih jalan galak keudroe geuh. Nyang han yakin. Keubeurhasilan meunyoe ka yakin lhée droe, insya Allah berhasil. Makanya, hai mak meutuah nyang berbahagia, bék rugoe aneuëk di masa akan datang, beutacetak aneuëk beubeutôi-beutôi aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu dan keluargamu daripada azab nuraka. Meunyoe aneuëk dipeubuet maksiet, meunyoe aneuëk ipajoh ata hareuem, nyan salah ayah, salah ma, gara-gara geubi ata hareuem. Maka oleh karenanya, harapan bagi geutanyoe keupada aneuëk-aneuëk geutanyoe adak jeuet aneuëk geutanyoe nyan beubeutôi-beutôi dibeuet dan diyakini keupada jalan agama. Hai mak, nyoe lôn tanyong tata cara bak droeneuh. Na sayang dilée keu aneuëk? Na sayang? Sayang gurée leubeh brat daripada sayang mak ngon ayah keu aneuëk. Tanyong rata teungku. Beurangkali teungku jeuet neutanyong, bandum rata teungku jeuet neutanyong. Teutap gaséh sayang keu murit leubeh daripada gaséh sayang mak ngon ayah. Buka hai. Idroeneuh ilée. Piala na ton na bi keu aneuëk sigoe-goe? Na. Hana. I teungku jak bloe piala. Jok ija krong. Korban droe, walaupun dalam sithon sigoe. Nyang paleng meuhai kon nyan. Nyang paleng meuhai kon bak ija krong, nyang paleng meuhai kon bak piala, nyang paleng meuhai singoh óh watée ka lheueh dibeuet aneuëk droeneuh berhasil menjadi orang yang berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Nyoe nyang penting. Keupeue adak carông that-that óh watée bak ujong jih? Cong ujong. Nyan. Uroe nyoe watée jak sikula SD, dumpeue jih ya phai. Carông keudeh ma phai. Doa, beh doa ma phai. Surat pendek hanjan taeu meucnam-cnam jeuet. Begitu tamat SD, kai tamong SMP. Watée tamong SMP, kai tuoh cara download. Ituoh nyoe, ituoh jéh, ituoh jéh, ituoh nyoe. Tuwoe that-that jih bacut-bacut. Óh watée SMA, bak hana intat jak beuet laju. Hana intat laju jak beuet bak dayah nyang rayeuk. Nyan hana iteupeue agama meubacut singoh. Nyoe nyang sayang. Ilôn mak pernah lôn tes. Na sidroe aneuk miet muda, jak tes bak kantô KUA. Lôn penyuluh agama. Watée nyan lôn tanyong bak calon linto barô ngon calon dara barô. Lheueh lé yue baca Al-Qur'an, jeuet ibaca bandua. Lôn tanyong treuk bidang tauhid. Padub boh geubagi sifeuet 20 nyan? Oh, hom. Meunyoe ayat Al-Qur'an tayue hafai jih. Geubagi sifeuet 20 hana jiteupeue. Nafsi, salbi, ma'ni, ma'nawiyah, han jeuet ih. Man pakon hana neumeurunoe. Isuôt nan teupeue isuôt, meuteueng lam ulée teuh. Ikamoe kon bidang nyan, Teungku. Ikamoe kon bidang. Sang-sang ijak sikula kirém péng keudeh u blah deh, ijak sikula u Malaysia. Ijak sikula jiôh, ijak sikula. U Amerika ijak sikula, S1 bahkan S2 ka lheueh. Tapi tatanyong ileumèe tauhid meubiôh ka han? Hanjeuet. Nyoe rugoe nyang nyata. Nyan deuh. Walaupun teuh sa di juara, teuh dua juara. Nyan deuh mak. Cukôp mangat aneuk geutanyoe óh watèe jeuet keu aneuk nyang saleh di masa akan datang. Maka lôn peugah sabe-sabe bak droeneuh nyoe, adak jeuet kiban cara aneuk ka hana malém jeuet keu ulama, beujeuet keu aneuk nyang saleh mantong ka jeuet. Kiban cara teungku aneuk nyang saleh? Ituri Allah, ituri Nabi, ituri Rasul. Tauhid, fiqah, tasawuf, na bak jih ka jeuet. Na meucéh beumalém beujeuet keu ulama hari? Hana meucéh. Geutanyoe tugaih tausaha beujeuet keu ulama. Hana geupeujeuet lé Allah Taala, hana peue-peue, urusan Allah. Nyang peunteng tausaha geutanyoe beujeuet. Lagèe ureueng usaha beukaya, ék meurumpok kaya. Hék tausaha, bèk-bèk that lagoe ileumèe, bèk-bèk that lagoe hareuta. Hék tausaha, jak meukat, jak noe, jak keudeh, habéh rata sagoe jak meukat. Tapi ujong jih hana meurumpok. Sebab pemberian harta milék Allah. Segala sesuatu adalah milék Allah. Maka bèk yo-yo bak beuet neumeutuha eu. Nyan ata lôn peugah meunoe. Peurtama, phôn beuceureudek, beuyakin. Ceureudek nyan beucarông, hana item carông bak teungku, meurunoe beucarông. Keudua, beu-ék meuulang, bèk gadôh pet. Bèk meuulang lam pinggai, meuulèe lam pinggai. Peurtama, phôn beuceureudek, keudua, beu-ék meuulang gata. Teuma keu lhèe beuna beulanja, hai ma, hai, neujok péng keu aneuk. Oi, jok péng keu aneuk bèk kriet. Ladôm meunoe. Tiat kheun keu teungku. Ka lheueh kujok péng, barô that bak lheueh kujok, peue péng that. I teungku pih that geulakèe péng. Padahai geulakèe péng tanggai 20. Neujok iraneuk tanggai 1. Watèe ka toe ngon tanggai 20 lom. Ka neupeugah ka lakèe lom, jak barô that bak lheueh lakèe péng. Neujok pih tanggai 15 nyoe. 15 beulieng kau likot. Cari lakèe tanggai 20 ka toe, ka neupeugah barô that lheueh kujok péng. Tiap péng. Ada meuleuh dah biôh. 10 ribèe rupiah, ho taroh. Tin bileueng 10 ribèe padub bidang sibuleuen. Nyoe keu nyoe, hai mak meutuah eu, bèk kriet bak beulanja demi aneuk di dalam itanyoe ureueng agam. Meunyoe sayang teuka aneuk, suet péng, jok. Beuitimé jak beuet, beuitimé jak sikula. Bèk péng, saya bak péng ka lakèe ka bak ma keuh. Na ladôm ureueng agam cit péng nyan hana. Hana mita. Duek keudroe poh jaga. Nyan watèe masa meu'en bola, baroe sa na peue nonton bola keudroe teuntu. Yak surak lé. Hai, adak tasurak that ka rugoe, meuseuneu adong that-that. Rai Messi yak adong, that Messi nyan adong ma keuh. Nyoe yakin keudeh adong bak Messi. Oh, tanyoe kai peugah meunan, naudzubillah min dzalik. Sibok re. Nyoe keuh nyoe salah kaedah ureueng salah jép ubat tu. Tanyoe ureueng agam tanggong jaweueb beuna lam rumoh tangga. Aneuk tajok péng, peurumoh tajok péng. Neutôm lakèe péng siuroe, 20 ribèe mantong. Dari lakoe péng cuma-cuma, péng nafakah, neutôm lakèe. Neutôm? Hana. Buka péng beulanja na. Péng beulanja jinoe tapeugöt ukoran 50 ribèe mantong péng beulanja. Padub? 50. Péng beulanja 50 ribèe tabloe eungkôt, 20 ribèe, tinggai péng 10 ribèe, treuk habéh péng 40, tinggai 10. Nyan meunyoe tanyoe tatu'oh hemat. Tinggai péng 10 ribèe tapajoh keu tanyoe. Nyan 10 ribèe nyan haleue tapajoh. Péng nafakah. Meunyoe biet han sép hai ureueng agam, péng neujok 50 ribèe, payah tamah laén 10 treuk. Han sép cit payah tamah laén 20 treuk, beujeuet 70 ribèe siuroe. Na ureueng peuduek péng nyan. Wah, takue. Hana. Nya. Peuduek péng jih. Nyoe hai ma si nong, hai ma si nyak, hai ma si cueng. Nyoe keu nafakah. Tabloe eungkôt, tabloe barang kapeue, gulèe-gulèe, tèk meugatot nyoe pat péng 50 ribèe ya. Nyoe keu gata. Kadang hawa bakso bakar sigoe-goe. Ya, meunan. Nafakah péng tajok. Oh lheueh nyan aneuk miet ijak sikula sinan cit. Aneuk miet jak beuet pih sinan cit. Uroe nyoe hai bang e, udép seucara toleransi di dalam beurumah tangga wajéb tajaga hak geutanyoe sibagai leulaki peunanggong jawab di dalam rumoh tangga, nyan bi péng keu aneuk, bi péng keu mai. Nya. Bèk tanyoe pih tapreh ata ma. Janji sabab ka lheueh na jameun. Dek, ka tem kawén ngon lôn, lôn tem. Ma kiban cara, hai teunang mantong, nafakah kubi, raseuki ka mita geurawa. Hana tem benda-benda nyan. Hana? Hana tem. Makanya, hai aneuk meutuwah e, droeneuh nyang manyak-manyak, teukeudi hana péng, watèe hana geupuwoe lé ayah, bèk beungèh, bèk beunci. Nyang keujeuet lôn peugah bak droeneuh, hai aneuk meutuwah e, kun rajulan himmatuhu fi suraya walau kana rijluhu fi sara. Gantungkanlah cita-citamu setinggi bintang di langit, walaupun kakimu terawang-awang di atas bumi. Han sanggob kadang, tapi cita-cita harus na. Peugah bak mak, "Mak, lôn cita-cita mak e beumalem ku mak." "Ma keupeue keu malem?" "Hai mak, meunyoe ka malem, geusayang lé Allah, geusayang lé Nabi, lôn itimoh gét akhlak, itimoh budi peukeurti. Lôn, insya Allah, singoh meunyoe na raseuki, meurumpok ngon ulama." Nyan laén inong. Boh lé lôn tanyong nyoe ini muko rayeuk nyoe. Na reuncana aneuk neuh meukawen ngon teungku mak? Nah. Hai kadang hana péng teungku kadang. Na reuncana? Meulakée bak Allah. Sebagaimana contoh nyang ka lheueh pernah terjadi, dua droe wanita yang paling cinta kepada Abdullah. Siapa wanita itu? Yang pertama, Aminah. Yang kedua, tahu? Fatimah Syam. Fatimah? Fatimah nan geuh, Fatimah binti Umaru. Nanggroe Syam. Geukheun treuk Fatimah Syam. Ya, lagée nyan, lagée Fatimah ulée glé. Peue nan yah ulée glé nyan kon. Fatimah Syam. Galak geutat lé Fatimah Syam geumeulakée uroe malam. Geupeugét seumayang lé Fatimah Syam. Seumayang nyang wajéb bagi geuhnyan. Seulaén daripada limong boh watée nyang wajéb seumayang, geutamah dua boh watée treuk. Pat dua boh watée treuk? Yaitu seumayang tahajud deungon seumayang duha. Watée seumayang tahajud mak, dalam tahajud geumeudoa uroe malam, "Ya Allah, andai kata tuboh lôn nyoe mulia, ya Allah, beuék keuh lôn kandong Nabi akhé zameun." Lam kitab sabe geulop. Lé Fatimah Syam cok kitab Taurat, Zabur dan Injil bak watée nyan. Geumeudoa uroe malam, "Ya Allah, ya Tuhanku, beumeurumpok keuh lôn kandong Nabi akhé zameun dalam tuboh lôn. Meunurot lôn deungoe ceurita, seusunggohnya Nabi akhé zameun akan lahé singoh bak keuturonan Bani Hasyim, Bani Muthalib. Akan lahé singoh daripada cuco Abdul Muthalib. Ya Allah, Meunyoe ék jeuet kandungan lôn nyoe, buroh lôn kandong Muhammad nabi akhé zaman, daripada salah sidroe aneuëk Abdul Muthalib. Nyan eu mak. Lheueh neumeudoa lé Fatimah Syam, pajan neumeudoa dua boh watée nyang leubeh. Watée duha ngon watée tahajud. Hai mak, idroe na neubeudôh watée tahajud? Hai, hai, ya. Na neubeudôh watée tahajud na? Teungoh dialog kutan. Ateueh nama jaga yoh gohlom geubang suboh, nyan teutap seumayang tahajud. Padum rakaat? Sikureueng-kureueng that paleng beu-o, abéh beu-o, dua rakaat beuna. Beudôh. Hai. Nyang paleng mustajabah doa di antara watée seukalian watée adalah watée tahajud. Pakon? Banyak manusia di kala itu dalam keadaan tertidur pulas. Teungoh masa teungeut meugroe-groe ureuëng laén. Itanyoe teungoh tameulakée bak di ureuëng laén. Teungoh geutarek groe. Itanyoe, "Ya Allah, neuidhin lé Droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku, keupada lôn beujeuet aneuëk lôn salah sidroe daripada aneuëk nyang saleh." Meudoa bak Allah. Watée duha meunan cit, meulakée bak Allah, "Allahumma inna duha'a duha'uka wal baha'a baha'uka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu." Mudah rezeki, panyang umu, sehat badan, geupeutroh cita-cita lé Tuhan. Nyan keuh nyan faedah seumayang duha. Lôn peugah rahsia saboh jeuet. Neutem amai. Neutem. Ureuëng agam neutem amai. Rahsia lôn, keu rahsia gob. Nyoe peungalaman lôn. Neutuléh bijéh cit. Kira-kira watée acara khanduri Walid Marhaban saboh thon, khanduri peukawen aneuëk neuh Walid Marhaban Bakongan, almarhum, Allahummaghfir lahu. Lôn bak watée nyan awai lôn jak dalam acara peukawen aneuëk Walid Marhaban. Dudoe teungoh neuduek-duek Walid, nyan singoh keuneuk acara khanduri. I sampéng Walid dum ié-ié aqua nyan. Lôn cot ié aqua Walid. Walid pruh biôk doa keu lôn tuan. Ilôn Walid, 14 thon siteungoh ka hana aneuëk miet lôn meukawen. Nyan kheun ilôn bak Walid. Teungku Ciri hana sinyak lom. Ya, geutanyong bak lôn. Walid geuhôi lôn Teungku Ciri. Dari gampông Ciri. Teungku Ciri hana sinyak lom. Hana, Walid. Man jinoe kiban program? Hom, Walid, kiban nyang göt. Ilôn pike geutara lé Walid peue meukawen saboh treuk. Rupa jih kon. Kheun lé Walid. Kok jih Walid meudoa biôk. Beucok ié keunoe. Lôn jok, geunjok deh ié. Geucok ié geurajah. Aléh peue geurajah hana tateupeue tanyoe. Mungken lam séh soh geubaca nyan, le bacaan teumasok Fatihah, teumasok Qul a'udzu birabbin nas, teumasok Qul a'udzu birabbil falaq, teumasok Qul huwallahu ahad. seulaweuet serta doa, dan meunyo hana salah lôn, na neukheun lé Walid. Rabbi habli minas salihin. Hai Po lôn, habli, neubri lé Droeneuh bagi lôn seubahagian daripada aneuëk nyang saleh. Mungken nyan kheueh na geubaca lé, geupruh teuk. Geupruh, geupruh abéh geupruh neukheun lé Walid. Nyoe, ie nyoe neujieb keuraneuk, neujieb keu mak sinyak ih. Gohlom na sinyak ka geukheun mak sinyak. Gét Walid. Teuma geupeurunoe biôk teuka mantong neubeuramal dua boh watée. Peue neubeuramal? Dalam sujud. Dalam sujud terakhir bak seumbahyang tahajud. Nyan keu lé Walid. Peue takheun? "Rabbi la tazarni farda wa anta khairul warithin." Hai Po lôn, bék neukeubah lôn ateueh rhueng donya nyoe hana saboh na, hana cocok pusaka. Keupeue adak rumoh meutingkat-tingkat, adak ramé sahabat han sakan guna. Meunyoe tan aneuëk sidroe nyang meuwat-wat, soe kheueh sahabat nyang cok pusaka? Na tocok? Na tocok? Hana. Tamita péng cula calo, hai mak. Beungoh tajak malam tawoe. Tapéng cula calo beungoh tajak malam tawoe. Nyan lagée nyan. Hana i gampông gob, tamita i gampông droe. Nyan lagée nyan. Nyan. Hana bak dara barô, na bak lakoe. Pokok jih nyang mita nafakah beumurung. Nyan. Lheueh tamita hai mak meutuwah, hana soe cok pusaka, sama dengan hék tamita gob cok pusaka mandum. Nyoe le keujadian. Lôn amailah di dalam tahajud. Nyan nyang peureulée neupeugah. Tieb-tieb beudôh tahajud beuramal, tieb-tieb seumayang tahajud beuramal. Nyan ata bunoe dan le-le that peue doa nyang geupeurunoe lé Walid Marhaban. Alhamdulillah hai mak, dudoe ka geubi boh jantong até lé Allah saboh. Lam thon nyoe barô meutroh 7 buleuen tan. Nyang peureulée taneuk peugah nan teupeue? Keulebihan tahajud luar biasa. Keulebihan seumbahyang duha pih luar biasa. Asai beutatem mulazamah. Beuna sabe, bék watée mangat eungkot geupuwoe walée linto barô, barô taseumayang duha. Hana can. Watée teungoh paih pikeran teuh nyoe barô taseumayang duha. Bék meunan. Ateueh nama na watée, bék na keusibukan nyang laén. Mulai iteubiet mata uroe kadar seugala ka jeuet seumayang duha. Meuseu droeneuh na PNS nyang mengajar, seumayang duha laju dua rakaat óh lheueh nyan beudôh jak mengajar. Meuseu droeneuh na tugaih di blang, kadang hana teuntée tugaih di blang. Jak ceumatok, jak nyoe, jak peugöt ateueng, beumacam-macam buet. Ban beungoh, kira-kira poh 7 lewat 5 ataupun poh 7 lewat seterusnya hingga troh poh 12 uroe batas, nyan teutap neuseumayang duha. Hana payah le re. Dua-dua rakaat, dua-dua rakaat, dua-dua rakaat, dua-dua rakaat, dua-dua rakaat. Padum goe ka takheun nyan? Seumayang duha nyan. Nyan lagée seumayang tahajud ateueh nama tabeudôh. Seumayang laju bék le that, dua-dua rakaat, dua-dua rakaat, dua-dua rakaat, dua-dua rakaat. Padum goe ka? Nyan kheueh. Ai, na galak beuaneuk nyang saleh? Na galak? Nyoe keuh nyoe tugaih meudoa. Bék taharab inoe péng ilée tamita. Udeb di ateueh rhueng donya nyoe beuna aneuëk nyang saleh, beuna harta sekedar penghidupan, ka jeuet. Nyang keujeuet pakon? Neumeudoa uroe malam. Aminah lagée nyan pih neumeudoa. Fatimah Syam pih neumeudoa. Adak jeuet beugeuteumé kandong na Nabi akhé zaman. Nyan ka. Óh lheueh nyan mak meutuwah berbahagia. I Nabi geupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala óh lheueh melalui proses perkawinan antara Abdullah dengan Aminah. Nyan Nabi neupeukawen phon tugaih seucara keumanusiaan. Bék treuk meunoe, na ureuëng tudoh bahwa Muhammad nyan Allah. Nyoe bahaya that di akhé zameun lawét-lawét nyoe. Kana ureuëng peugah bahwa Muhammad nyan jeuet dari nur Allah, sama dengan Muhammad Allah di ujong. Nauzubillahi min zalik. Berhati-hati that. Maka, proses kelahiran Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama seperti manusia yang lain. Tetapi, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeutreun dari sulbi ke sulbi, mandum dalam keadaan sulbi yang suci. Hana brok akai meusaboh. Ibnu halal, aneuëk haleue. Hana meusaboh keuturonan-keuturonan Nabi nyang meuzina. Nyang tanyoe ureuëng inong, beuhati-hati that. Nyoe gara-gara HP lawét-lawét nyoe. Nyang gara-gara HP. Reuloh pikeran, lakoe na i sampéng, tapi hana deuh sampéng lakoe. Santai sampéng lakoe gob. Nyoe di Pidie Jaya nyoe. 100 lam thon nyoe. 180 boh. Karu rumoh tangga antara suami istri tok gara-gara handphone. Nyoe bukon? Nyoe bahaya that nyoe. Uroe nyoe ureuëng agam geumeupaké ngon ureuëng inong, ureuëng inong geumeupaké ngon ureuëng agam. Pakon sabab? Gara-gara handphone. Di ureuëng agam hana peucaya lé keu peurumoh, di peurumoh hana peucaya lé keu ureuëng agam. Nyoe akibat. Meupaké di rata sagoe. Meulhom paké di rata teumpat. Ka jak ék bak mahkamah. Uroe nyoe meunyoe neujak sigoe bak kantô mahkamah na peue tadeungoe. Tiep uroe, bék lé tapeugah uroe laén, uroe lasa nyoe, biasa uroe lasa. Nyan cukup ramé ureuëng meungadu-meungadu dum. Pakon? Seubab rumoh tangga uroe nyoe le ka jiatô lé ureuëng inong. Óh lheueh nyan rumoh tangga nyoe pih hana rasa kasih sayang antara lakoe keu peurumoh. Di lakoe mita péng, mita péng laju. Tapi keu peurumoh, geupuwoe ubé paih kadar nafakah sagai mantong, nyang laén hana meuteudroe geuthom. Padahai tanyoe ureuëng agam tiep-tiep ka lheueh tameukawen, beuna saling terpercaya terhadap peurumoh, jok dompet bak peurumoh. Tapi beuingat, bék peurumoh sulet. Itanyoe ureuëng inong meunan cit bék sulet. Watée that geuthat jai péng. Uroe nyoe ku online saja. Bék hanjan deuh taeu buka online, peubloe-bloe saja. Han sép bak geumita péng lakoe maté geuh. Ban talop api cingap ka deuh bajée barô lom. Peutan laju bak bagah. 300 ribée, 100 ribée, 200 ribée, ririang na. Si Aat troh JNT sajan deuh. Nyoe bahaya, hai adoe meutuwah eu. Meunyoe na sayang keu linto barô, sama-sama jaga. Ban na péng, nyang seudeukah keu akhirat takeubah, nyang untuk takeubah keu droe teuh beuna cit. Bék watée na péng talabok peue nyang galak keu droe teuh. Peue nyang deuh tabloe laju, peue nyang deuh online laju, peue nyang jih kirém laju. Teungoh watée mita péng sayang lakoe. Nyoe keuh nyoe udeb. Maka udeb meurumoh tangga, hanjeuet sagai-sagai benci, hanjeuet sagai-sagai khianat, beuna saling menyintai, beuna iya seukata seuhidup seumati dalam rumoh tangga. Nyoe makna seuhidup seumati, kon watée maté tanyoe eunteuk tatamong, watée maté lakoe tanyoe tamong lam uruek hana. Na ureuëng tamong. Inoe, ini muko rayeuk na. I muko buet. Hana di kadang na. Maté lakoe hana jak tamong. Nyang keujeuet geutuléh lam kitab. Hai, geutuléh lam kitab, "Salasun yatbi'uka." Lhée peukara diikot gata óh lheueh maté gata. Tho lhée peukara diikot tanyoe óh lheueh maté. Nyang peurtama, diikot geutanyoe óh lheueh maté geutanyoe. Nyang peurtama, amalan. Ho diikot geutanyoe? Sampai troh keudeh lam syeuruga Jannatun, nyang keunan. Benteng ka kiban. Imé geutanyoe keudeh lam syeuruga. Mulai dari phon tapeubuet amalan salihah, ibantu geutanyoe lam kubu. Mak, lé troh lam kubu kan? Na ureuëng nyang hana taturi tanyoe lam kubu nyan. Ta-eu cukôp lagak-lagak, hai soe droeneuh lagak that. Hantom peureunah lôn kalon watée masa i donya. Iseuôt lé amalan nyan, lôn nyoe faedah droeneuh meuseudeukah. Oh, gata. Nyoe. Mulai dari ujong ôk sampai ujong gaki, nyoe mandum seudeukah droeneuh seulama droeneuh udeb. Nyang dikheun lé seudeukah. Tangieng bak teungoh-teungoh, ya teungoh cupék-cupék keu ieng geutanyoe. Hai, soe gata lagak that hantom peureunah lôn kalon. Peue iseuôt? Lôn nyoe meurupakan salah sidroe daripada amalan peungajian droeneuh tieb-tieb uroe Rabu, Kamis, Jumat. Jinoe peue uroe beuet? Salasa, Minggu, Jumat. Nyan tieb-tieb na peungajian, nyan keuh nyan. Na tajak, barô na jih. Hana ijak, hana jih. Nyan. Bak ulée nyan soe gata lagak that-that cupék-cupék ulée lôn. Ilôn hantom peureunah lôn kalon gata watée masa i donya. Peue ikheun? Nyoe lôn adalah meurupakan salah sidroe daripada amalan droeneuh brat that neukhadam lakoe. Ai. Na peureulée sajan tanyoe, nyak na budiadari dalam kuburan, nyak na ngon dalam kuburan. Khadam lakoe beugöt. Bék sidroe ateueh, sidroe yub. Bék. Ta-eu teungoh geuéh, tatot boh bak jamoe, taikat keu keulumbu, ta-eu teungoh geuhék ka teuhantam. Kadang-kadang bak traih, tacok ija limbot, tatiek lé saát, dang-dang lé tapeugah apam tanyoe. Hana teuntée kadang ureueng inong ladôm ka nyeumot. Macam dum, peugah kueh, peugah nyoe, peugah jéh, peugah jéh, peugah nyoe, peugah jéh, peugah nyoe. Meunyoe na tupông ka lapeue geuwot, meunyoe na le péng ka lapeue peugöt. Lagée nyan. Ya. Dan teungeut ka poh 12, nyang meunoe kan ka meugroe-groe teungeut keu inan. Poh 12, hai ayah ih. Ya. Hai mak. Na neuteupeue geutuléh dalam kitab hadis geutuléh. Cok ija limbot, peulimbot lakoe. Cok ija limbot, peulimbot lah. Seulamat daripada gigitan nyamuk. Han ikab lé jamoe gara-gara geutanyoe peulimbot lah lakoe. Nyan kadar ubé jamoe nyan jeuet keu pahala keupada geutanyoe sampoe troh uroe kiamat donya ilée. Apalagi teuk tapeuseunang geuh. Peue nyang peureulée geuh nyan, kadang nyan geukheun, "Hai, awak ku Indomie," tapeugah siat. Tapeugah tanyoe Indomie, tacang nyoe, tacang nyoe, lambek beungéh-beungéh. Malam-malam Indomie ka geubuet kupiah na. Lambek meunan lagi. Peugah Indomie. Cang. Tagun jroh. Watèe ka lheueh tapeudoa, neubeudôh. Allah hai, geubeudôh lé geudeungoe. Na beungèh neuh? Hanjeuet beungèh. Padahai bunoe gobnyan yue peugah Indomie. Tapeugah Indomie, saboh sang deuk ku. Oleh nggak ju. Lheueh ka meukeurah. Tarék, ka tarék, sensor na. Ha, lagèe. Oh, lheueh nyan kira-kira ka lheueh tapeugah Indomie. Ai, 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 neubeudôh lé, neubeudôh lé, neupajoh Indomie, ka pajoh kah. Gitu lam deungon. Watèe lheueh tapajoh kah, tanyoe taneuk pajoh rumoh, tiga nyan yue peugah meunoe. Lheueh tapeugah sampai keumong Indomie, karab sabe ngon mi kuneng. Prak jaga poh 2 malam. Tanyoe ka teungeut. Ai na ka peugah Indomie kah? Aduh, ini yue reutôb sangé, kupeuduek yue reutôb raga, ka lheueh kupeuduek neupajoh jih nan. Pane na Indomie, kuyue tagun Indomie, tanyoe mi kuneng ka peuduek agoe. Indomie kupeuduek meunoe. Mi kuneng ubé-bé raya ka jeuet. Nyan tanyoe hanjeuet beungèh. Kadang na lakoe model-model nyan. Ladôm lakoe hai mak watèe geu-eu aneuk teungeut, ikab lé nyamok han geuteupeue. Tôb, na lakoe model-model nyan, nyo kan? Ateueh nama aneuk maya iklik geubeudôh ngieng. Lé teungoh malam. Ka ada kuon tu. Nah, beliau tu ya, ai, gelilau. Undai kai teungab nyoe gara-gara geudot, ai, gelilau. Mutama raya iklik. Nyan, nyan. Ijih ureueng agam nyang seutia, pahala nyang cukup that le dua boh pahala tanyoe ureueng agam. Nyang peurtama, hai, peureulèe pahala lam rumoh tangga nyang le. Nyang peurtama, tanyoe ureueng agam beu-ék tasaba di ateueh mupép-pép dan brok akhlak ureueng inong. Nyan saboh. Nyang keudua, pahala nyang paleng le, buet seubahagian nyang catah ipeubuet lé ureueng inong, buleue tapeubuet lé geutanyoe. Taeu aneuk manyak ka ikab ijamok, tagrak tatamong dalam keuleumbu deh. Taeu aneuk manyak ka teulhon deungon éh, cok ija tatôb. Nyan tacok ija tatôb di ateueh manyak, aneuk manyak kai éh teungeut mangat, nyan malaikat geuistighfar geutanyoe sikrek ija krôb. 10 goe istighfar geutanyoe lé malaikat. Nyan, bèk tangga buet sia-sia rumoh tangga. Hai, meukawen nyoe peue na faedah? Dum. Peureulèe meukawen. Nyan mita dara barô nyang saleh. Peureulèe kaya deungon meukawen. Peureulèe pahala deungon meukawen. Lambek tanyoe aneuk agam ka umu 33 thon mantong geuduek-geuduek meulata inan. Nyoe habéh. Kira-kira ka na lhèe bak uram, nyan langsong laju mita dara barô. Soe-soe lam tem. Nyan lagèe nyan jih. Hai tameukawen ka pasti ngon kafaah nyang teukeubue droe teuh. Bèk muwoe-woe dalam udép. Nyoe keuh nyoe peunteng. Payah jaga. Nyan eu mak. Ureueng nyang seutôt geutanyoe nyang peurtama amalan sampai troh lam kubu dan sampai troh keudeh tamong lam syurga. Hai, nyang seutôt geutanyoe, kuburan tok tho. Tho nyang seutôt tanyoe, kuburan tok. Nyang keuh nyan cinta hidup. Lakoe maté, iseutôt lé peurumoh, kuburan sagai. Nyan pih, meunyoe hana geuteumiyueb, i oh laén. Meunyoe geuteumiyueb, keudeh u Banda Aceh geuteumiyueb. Ka geuhanjeuet ijak jih. Ka idah. Nyo kan? Meunyoe tok paleng na ija sagai aju. Ladôm pura-pura klik, tika beurakong lakèe doa maté droeneuh, cewek laén ka trok. Itanyoe meunan cit. Peurumoh paleng tasayang. Engkaulah segala-galanya, engkaulah pisang wakku, engkaulah bungaku, engkaulah pendamping hidupku, engkaulah tempat melampiaskan hawa nafsuku. Peue tapeugah teuma? Bom meuninggai. Na jak tamong lé ureueng inong lam kuburan tanyoe? Ijeuet lôn tu. Ayah Sim. Ka neukeubah lôn. Ikut laén. Ikut laén. Man. Teuma na sayang na keu lakoe. Sayang. Sayang. Hanjan troh 4 buleuen, cit ka deuh ureuëng agam laén. Hai mak, huköm meukhanduri bak sineujôh sunat geuyue lé Rasulullah. Seubab pakon? As-sadaqatu tudfa'ul bala, seudeukah itulak bala. Salah satu daripada itulak bala teumasok pré anzeub kubu gara-gara tanyoe meukhanduri. Tateukeudi tatanyong rata ureuëng, "Hai, Mawa, keupeue neumeukhanduri raneuk? Lakoe neuh baleueh meuninggai bunoe." "Kiban bék khanduri lôn nyak na phala keu almarhum." Nyoe bukon? Ha, saboh. Nyang keudua, na tujuan ureuëng meukhanduri untuk peue? Untuk keu pesta. Khauri sineujôh lagée beureukan gobnyan meulib geutan, tapi uroe sineujôh ka na lib-lib. Beureukan bajée hantom peureunah ta-eu, ka na uroe nyan iteubiet. Nyan cit meuri that-that uroe sineujôh nyan nyang tujuan jih untuk pesta perkawinan. Balek surah. Surah phon meunoe sunat. Sebab jih tujuan jih untuk nyang na phala keupada almarhum. Surah keudua, tasôk bajée beulagak-lagak, tapreh jamé, tahing-hing, tatroh, "Selamat datang, alhamdulillah, ka neuk peuhibur lôn tuan. Neutamong u dalam langkah lôn tuan." Lakoe teuh meuninggai 7 uroe ka, meutingat di talé. Nyan huköm khanduri mukroh. Ka, nyang paleng paloe, meukhanduri untuk bumoe ba-e, nyan le keujadian daerah Nagan Raya. Daerah-daerah nyan, daerah awak Salek Buta, nyan jeuet keu adat di awaknyan. Awaknyan moe ba-e berbiji sabak keu lam kitab. Berbiji sabak. Nan doa. Na syèh-syèh di inan ipeuduek bantai-bantai guléng. Ikeue manyét. Ilôn ka lheueh peureunah keujadian. Meunyoe hana salah, na saboh teumpat lôn jak dakwah keudéh u Nagan. Hana teumpat lé ka trép that. Watée nyan sang gohlom lôn meukawen, phon that lôn dakwah keunan. Teungoh-teungoh dakwah, ureuëng eu plueng dum sira plueng sira klik. Lôn tanyong ilôn bak panitia sampéng, "Hai, pakon nyoe?" Geupeugah treuk, "Na tokoh meuninggai sinoe, Teungku." "Oh, na ureuëng meuninggai?" "Nyoe." Keubeutulan sang watée nyan nyoe watée ban-ban dom. Watée lôn peugah haba di Kayèe Mugit jameun, na teuingat, eh? Hana teuingat, eh? Mugit Kayèe Manyang, Kayèe Panyang. Nyan lah bak teumpat peuncara, bak teumpat beuh? Bak teumpat iduek teuntra nyan, inan dakwah, lam kem dakwah. Na teuingat nyan, mun? Bah teuingat, saboh tan teuingat. Nyan uroe jih. Nyan, ya ada dakwah keudéh. Ka teubiet-teubiet ureuëng. Kiban mantong, peusép keudéh lôn tanyong bak panitia, tapeusép keudéh Teungku, ka jeuet nyoe. Nyan lagée nyan. Hai ka jeuet, hai ka poh teungoh 12, mampu lom man. Tae meunoe teungoh 10. Ka jeuet. Lheueh ka jeuet habéh baca doa geukheun, "Teungku, tajak bak rumoh ureuëng meuninggai that." "Oh, jeuet." Troh keudéh bak rumoh ureuëng meuninggai mak. Cit ka na ureuëng inong geuduek sampéng. Aneuëk ngon si seulingkai duek. Geupeuduek bantai saboh. Na kayée dua krek lagée ureuëng péh situek. Kru teumangat, bungong muluk meutuwah. Hana lé ayah beurayeuk sabak. Nyan ikheun. Berbiji sabak. Meunyoe hana lé ayah neuh, hana soe bi raseuki. Payah taklik meu udeb lam donya. Cit na. Nyan awak berbiji sabak nyan cit na syèh-syèh nan. Kru teumangat hai bungong mulu, oh tan lé abu, han takan guna, keupeue dak na bang tukang nyang bantu, meunyoe tan abu payah tarok nyoe ié mata. Ayo. Geupeu peualeuet abéh lagak-lagak, peualeuet. Adak na jeundrang tideh di blang. Geutanyoe meuayang han takan guna, adak na ayah beurakan ngon bang. Uroe nyoe hai Tuhan ka neucok ban pinta. Li mandum ureueng sampai nyan. Aneuk yatim ni ka peue tapeugah man. Iji ceukat-ceukat, iji ceukat-ceukat ata keulebihan-keulebihan ayah di baroe jih. Meunyoe na ayah bandum na raseuki, ramé sobri di ateueh rhueng donya. Watée hana lé ayah aneuk meutuwah, udeb han sakri. Adak tamita raseuki hana lé guna. Keupeue guna tuboh nyang tari meunyoe tan abi ateueh rhueng donya. Bum lé geupéh nyan. Ikeue peurumoh. Ikeue peurumoh. I peurumoh. Aneuk klik mandum. Simalam beungoh nyan buet. Lôn kheun ilôn, kira-kira ka teulat bacut. Keubeutulan han jeuet woe, watée nyan ilôn pih. Han teujeuet woe, hai teungoh masa dom, han teujeuet woe. Tawoe pih rot gumpang. Rot moto 300, watée nyan gohlom lôn bloe moto. Inoe ka na moto kambong biôk. Lagée nyan. Watée nyan kheun ma kiban teungku. Lôn peugah meunoe, lôn kheun bak ureueng nyan. Leubeh gét neupeupiôh keudeh. Sebab nyoe adalah buet hareuem. Berbiji sabak nyan merupakan buet nyang hareuem, hana gét. Bangiban cara meuneuk? Hai bangiban cara han jeuet lé. Top jeuet keudeh. Geujak, ureueng nyan jak, panitia nyan peugah. Umi, Umi, nyang péh nyoe Umi. Umi, Umi. Neupeugah lé teungku nyang dakwah bunoe. Ka seb keudeh. Geuseuôt geuh nyan dari ateueh. Peue geuteupeue teungku nyan? Asam. Disangka asam. Padahai huköm berbiji sabak ka lheueh tapeugah nyan buet hareuem. Tapi keukarat nyan keuh nyan. Maka han jeuet tamoe-moe bak ureueng maté, azeueb bukon lé manyét seungsara. Han jeuet tamoe. Kiban cit, rhot ie mata, kiban tapeugah. Nyoe keuh nyoe. Paleng na ureueng seutôt kuburan. Hai mak, ureueng seutôt nyang keulhèe na mak. Nyoe nyang seudeh. Perpisahan ngon geutanyoe seumasih hayah dikandung badan. Nyawöng óh watée ka teusuet dari ghargharah, nyawöng ka teusuet dari tuboh geutanyoe, nyan watée nyan ka pisah geutanyoe. Soe nyan? Hai, ulang tiga treuk mak. Nyang seutôt geutanyoe nyang peurtama sampoe troh keu lam syeuruga adalah amalan. Nyang seutôt geutanyoe kuburan soe nan, aneuk, keuluwarga dan peurumoh. Nyang seutôt geutanyoe ghargharah, teusuet nyawöng ka abéh, soe nyan? Adalah harta, pangkat, jabatan. Na seutôt jih. Hai mak, na seutôt. Teusuet nyawöng, walaupun ureueng kaya keudeh. Mobil mewah, rumah mewah, pangkat, gaji juta. Moto Alphard, Pajero Sport. Teukeudi baleueh tabloe mantong Pajero Sport. Meuninggai teuh, tanyoe tajak u Banda Aceh ngon moto droe teuh. Hana that sakét, tamé moto. Nyan le ureueng gampông lôn jadi lagèe. Mé moto keudroe, dumpeue keudroe, jak dua ngon peurumoh, meuseunang-seunang keudeh. Rab keudeh, troh Banda Aceh ka mumang keu biôk. Óh lheueh mumang bak plueng rumoh sakét, troh rumoh sakét. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Teukeujot ureueng meusaboh gam. Hai barô lheueh geujak. Bapak nyan, bapak Pak insinyur. Ya, jameun ka insinyur ikheun ureuëng le péng. Baroe bang geujak bapak insinyur. Sampai nyang geujok lé Allah, kiban tapeugah teuma. Lheueh peugah pengumuman, na syedara Banda Aceh toe-toe jak. Meuseumanoe tan inan. Seubeuna jih huköm dosa peuteubiet janazah meunyoe gohlom tapeuduek peureulée kifayah. Walaupun kon peureulée kifayah, teuma nom. Nyang keujeuet ureuëng meuninggai gampông tanyoe, nyan hanjeuet teubiet lé luwa. Peugaphan, peumanoe, pulang, seumayang. Nyang meunan. Keureujakan ata nyan lhée lé, walaupun teuk teumeunyoe ho laén. Nyan meuhana dosa. Mantong boh gampông, sabab nyan peureulée kifayah. Hana ada buet mantong boh. Nyan, cukup hebat harta tanyoe hai mak. Tajak meunoe ngon moto Alphard. Watée tawoe ngon peue? Ambulan. Alphard baik kubah. Di rumoh sakét tinggai, jak cok lé aneuk leusa. Nya bukan. Hebat that jeuet moto. Tapi teutap ipuwoe ngon ambulan. Ambulan pih teutroh saré teubiet, asap rot teutang. Pup, pup, lé su. Alah neuté gob. Tajak ngon moto Alphard, oh tanyoe ikubah geutanyoe lam moto ambulan. Nyoe keuh nyoe makna jih putra. Harta ditinggai geutanyoe. A taraktal mala am mala tarataka. Adakah harta itu ditinggal engkau ataupun engkau tinggalnya harta? Selamat lambaian tangan. Na toko di tanyoe. I Lam Barô inan na toko dua boh meuteue. I sinoe di keudè Ulèe Glé inoe na toko dua boh. I Meureudu sinan na dua boh. I Sigli sinan na dua boh. Mandum watèe troh Lam Barô kon dikheun lé keudè lambaian tangan selamat berpisah. Ikheun lé keudè. Óh lheueh nyan lewat keunoe u Sigli na keudè ikheun selamat berpisah. Droeneuh ka neujak, ilôn preh keu waréh droeneuh inoe. Óh lheueh nyan tajak laju keunoe ubé na toko-toko tayong ibot jaroe sagai lambaian tangan selamat berpisah. Pangkat hebat that ka lheueh tajak sikula S1, S2, S3. Hebat that, eselon 2, eselon 3. Pangkat luar biasa. Gajian gaji juta. Pangkat nyan, jabatan nyan na meusandang lom bak bahô tanyoe? Hana lé. Mak eu, pangkat bak bahô intan cemerlang. Bandum geuleukang tinggai di donya. Geutanyoe tawoe ka ubak Tuhan, bandum ata nyan sineuk tan taba. Adak na rumoh meutingkat lapan, cuma pandangan teungoh watèe na. Óh leupah tawoe tanyoe bak Tuhan, rumoh tingkat nyan laén po atra. Nyoe ata tanyoe lom. Kon. Icok gob. Tapeugah na aneuk, gohlom teuntèe aneuk jak woe bak geutanyoe jih kana fasilitas droe. Ijak keureuja udeh Jakarta, ijih kana rumoh Jakarta. Rumoh lé tapeugah tanyoe, uleue duek inan. Nyan hana saboh na. Meunyoe peurumoh teulagak, langsong icok lé lakoe. Aneuk geutanyoe deh Jakarta. Óh lheueh nyan beudôh lakoe peurumoh geutanyoe, sebab calon suami baru. Cinta yang dulu bersemi kembali. Ka udeb lom. Ka meukawen ngon lakoe muda. Sakét droeneuh hai ureueng inong. Lakoe neuh nyang hék neumita péng ngon lakoe neuh phon. Droeneuh neuwoe bak Allah. Aneuk na fasilitas droe, rumoh nyan mutlak tinggai keu lakoe neuh. Meunyoe na aneuk ngon droeneuh ka göt lah, tapi meunyoe seumpat hana aneuk, gob lom imè ureueng inong laén lam rumoh droeneuh. Sama dengan harta, jabatan, pangkat, semuanya sir. Adak na peurumoh nyang leupah tari, mirah ngon bibi putéh wareuna. Leupah neuwoe tanyoe bak Rabbi, nyang cantik istri laén gob tanda. Ya kan? Nyoe nyan. Lagèe nyan jih bèk teugakiban. Maka lôn peuingat bak droeneuh, neulét harta jeuet, tapi bèk brat. Mita sekadar penghidupan, mita sekadar nafakah. Bèk sampai laloe bak lét harta tuwoe keu Tuhan. Saya'ti zamanun ala ummati, neupeugah lé Nabi, akan troh singoh bak akhé zaman di ateueh umat lôn. Tuwoe keu lôn nyang tukang peujeuet, tapi teuingat jih keupada makhluk takluk nyang udeb di ateueh donya. Tuwoe keupada akhirat, gadôh ilét bak donya. Tuwoe keupada istana pada akhirat, gadôh ilét bak istana dunia. Nyoe keuh nyoe akan troh. Woe neuk keu Tuhan, bak mita péng macam cara tu. Lewat TikTok, lewat nyoe, lewat jéh, bermacam-macam. Na nyang haleue, na nyang hareuem, bermacam-macam. Nyang lagèe nyan, na riba, na galak. Oh, mahai dah pike tu. Maka carilah barang yang halal. Jauhkanlah daripada barang yang haram. Hai hana jeuem keu sinoe, po duek gang. Na jeuem inan? Nyang hék kan gob? Na hék ni ka hana kan? Na hék ni mak? Meuneuduek mantong, beuhék mah. Nyan. Nyoe keuh nyoe peureulèe tapeuingat. Uroe nyoe nyang peunteng dalam udeb nyoe, hai mak meutuah, di era ambang kiamat nyoe. Hana sama ngon jameun, jameun na nabi, na rasul, na sahabat, na tabi', na tabi'in, na ulama mutakaddimin mutaakhirin. Uroe nyoe akhé jameun, meunyoe hana neuabeuet lôi. Majlis taklim hana neuikot sama dengan lôi. Le ureueng binasa dalam udeb nyoe. Hana thèe-thèe ka maté. Hana thèe-thèe ka maté. Nyoe keuh nyoe dum keujadian. Maka, pakon ureueng nyoe dua bunoe neucinta that-that keupada Abdullah? Pakon geureuncana adak jeuet Abdullah nyan beuditreun dari sulbi Abdullah keu dalam kandungan ureueng nyan. Nabi akhé zaman. Na jadeh meukawen ngon Fatimah Syam? Hana. Nyang jadeh ngon soe? Ngon Aminah. Fatimah Syam geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala le lahé dari Fatimah Syam menjadi sahabat-sahabat Nabi bak watèe nyan. Nyang bèk hana doh. Pakon? Sebab cinta geuh nyan kepada Nabi. Nyan keuban keujadian. Aminah. Allah neupeumustajabah doa Aminah. Neukandonglah Nabi akhé zaman. Nyan watèe meukawen ngon Abdullah. Aminah hana meurasa susah. Aminah seunang. Dalam masa kandongan 9 buleuen, Aminah tiep uroe, tiep malam, tiep saát, malaikat menjadi penghibur dan roh para anbiya-anbiya datangnya kepada Aminah. Watèe phon beurangkat, Abdullah ka meuninggai. Wafeuet Nabi watèe nyan dalam kandungan. Padum buleuen? Padum buleuen? 4 buleuen. Lam saboh riwayat, Nabi dalam kandungan. Nyang saboh riwayat teuk Nabi 6 buleuen dalam kandungan. Nyan, watèe Nabi dalam kandungan, Nabi hana nampak lom bak lahé tanda-tanda keunabian, tapi deuh geubi lé Allah Subhanahu wa Taala Aminah hana wahnan ala wahnin. Beda ngon meungandong geutanyoe. Meunyoe meungandong geutanyoe, hék teuma, susah dikeudeh, jra han jra dikeudeh. Taingat-ingat watée toh sikureueng buleuen nyoe peue iplah pruet lôn peue normal. Susah dikeudeh. Leubuet takheun ka plah dikeudeh. Dum na dokto-dokto dipeugah bagah-bagah plah aju. Taneuk teubiet biasa pih han jeuet. Kiban neupeugah teuma? Nyang keujak hai mak, hék that. Ureuëng syik geutanyoe watée masa meungandong geutanyoe. Hék that. Mengalir air mata. Kandungan ureuëng syik watée masa geuduek geutanyoe, payah geurok ié mata nyang luar biasa. Maka, watée taingat jasa ureuëng syik, sakét geutanyoe hana geupeureumeun. Nyang peunteng, aneuëk beujroh. Droe geusakét, geuklik geurok ié mata. Tapi, watée sakét aneuëk geuh, dua kali lipat air mata mengalir. Walaupun tuboh droe geuh hana geuhirau, nyang peunteng aneuëk beupeuen ngon kulét, beumangan asoe. Aneuëk lôn sidroe diéh lam tika. Beurayeuk aneuëk boh jantong até droe. Singoh dipakoe rayeuk gata. Uroe malam geupeuingat, geupeuingat, geupeuingat lé mak. Geuayeuen geudoda, watée ka rayeuk, ka meulai tajak sikula, geujak intat sikula. Kadang-kadang bak geujak intat sikula musibah droe-droe geuh. Tupéh, musibah, ayah meunan cit bak geumita raseuki. Kadang-kadang bak mita raseuki, ngon gob karu. Bak mita raseuki, musibah bak-bak jalan. Nyoe mandum-mandum ureuëng syik geutanyoe. Peureulée tatakzim dan meunyoe teukeudi mantong udeb, sunat tajak kunjong ureuëng syik. Ka hana tiep uroe, sibuleuen sigoe payah tajak. Sabab tapandang ureuëng syik geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala seolah-olah lagée tapandang Adam dan Hawa. Lam saboh ibarat kitab, soe mantong nyang tem mandang ureuëng syik, sigoe tok mantong tapandang, tangieng wajah geuhnyan, nyan peureuseh that-that lagée umpama tapandang istri Nabi, yaitu Aminah, mak Nabi. Tapandang ayah, nyan lagée tapandang wajah Nabi, nyan geubri pahala lé Allah. Nyang keujeuet, meunyoe ngon ureuëng syik, bék sagai-sagai gasa-gasa. Meunyoe ngon ureuëng syik, bék sagai-sagai takheun beurangkapeue. Meunyoe ngon ureuëng syik, peue nyang geuyue tatem. Sabab hék that bak geujaga geutanyoe. Air susu ureuëng syik 2 thon peunoh. Kadang-kadang droe-droe geupijuet, hana geuteumé pajoh makanan laén. Ya, namun air ASI teutap geukasih keupada ureuëng syik. Watée ureuëng syik woe bak Allah, ék na geutanyoe sampéng. Nyoe dalam kitab geutuléh, keubinasaan manusia óh watée ka troh umu 40 thon, kadang-kadang jeuet teumeureuka ngon ureuëng syik. Jeuet teumeureuka ngon mak, jeuet teumeureuka ngon ayah, gara-gara kana fasilitas droe, kana moto droe, kana rumoh droe, ka ramé aneuëk droe, kana lakoe droe. Ka tuwoe keu mak. Ka tuwoe keu mak. Nyoe bék. Kadang mak sakét, kadang mak peureulée ubat, bantu jak kalon. Ngieng gaséh sayang geuhnyan. Sabab pakon? Gaséh sayang ureuëng syik tiada tara. "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima." Bék meusigoe takheun euh keupada ureuëng syik, tapi takheunlah peurkataan deungon peurkataan nyang leumah leumbot. Pakon? Supaya seunang até ureuëng syik tanyoe bak tanyoe. Nyan, ibarat kheun kaedah ureuëng nyoe. Masa di poma budak geukandong, nibak buleuen phon sampoe keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntée, bak buleuen keulhée barô phon nyata, bak buleuen keupeuet ramé gob tanyong, buleuen keulimong le that peuhawa, bak buleuen keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba. Buleuen limong hawa ada makanan, buleuen tujoh deh ya amai 2 buleuen. Ya kan? Bak buleuen lapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 lahé u donya. 44 uroe poma duek dapu, poma pajoh bu ngon kareng buta. Meuriri manok nyang karom boh kleueng, meuriri ureueng balah guna ma. Watée ka rayeuk, ka icok lé kleueng. Lagée, ka imé lé kleueng, hôi mé, u Banda Aceh, hôi mé, u Sabang, hôi mé, u Jakarta. Iteumé woe lé kleueng nyan pajan? Watée uroe keusinujoh. Ka lheueh meuninggai mama ih, barô iteumé woe. Jak klik di bajée. Keupeue lom? Watée geuwoe-woe beureukon, hana teuwoe. Nyan deuh. Nyan mah. Ya. Boh ka abéh. Nyoe keuh nyoe dalam udeb, maka peureulée tajaga. Gaséh sayang ureueng syik beuna tabri. Nyang keujeuet Nabi geutanyoe, beugitu lheueh lahé ateueh rhueng donya Nabi geutanyoe, lheueh tinggai sajan Halimatus Sa'diyah. Watée tinggai sajan Halimatus Sa'diyah, geusangka lé Nabi kali peurtama seusunggohnya mak Nabi pada hakikat jih sang-sang Halimatus Sa'diyah. Tapi justru watée geupeugah lé Halimatus Sa'diyah, "Hai aneuëk meutuwah Muhammad, lôn nyoe mak susuan, mak ridha, mak gata adalah Aminah." Sabab watée umu padub thon geucok? Dari umu that-that sampai umu 2 thon. Óh lheueh nyan dari 2 thon geudidik sampai umu 4 thon sajan Halimatus Sa'diyah. Teuma meunyo hana biasa tapuwoe-puwoe bak mak droe, na ituri mak droe. Meunyo inoe peue droe kheun panti peue? Kon panti jumbo ai. Ya intat aneuk manyak, meunyo Malaysia lom kalon. Tabuka nyan teumpat jaga aneuk manyak. Mi susu, bi nyoe, bi jéh, per buleuen kot le péng. Watée teupeu jak cok, sabab ma jak keureuja, ayah jak keureuja. Nyan lagée nyan. Tapi biasa lom caboe aneuk watée rayeuk. Nyan lagée nyan. Meunyoe teumpat peundidik nyan hana jeulaih, ka hana jeulaih aneuk jeuet. Nyan lagée nyan. Tapi di mak geutanyoe, geupreh sikula, geupreh peulaén, geukeubah buet laén, ya namun geutanyoe geudidik, geuusahakan aneuk menjadi aneuk nyang mulia di dunia dan akhirat. Nyan. Nyan. Ka abéh. Hai. Mulod Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang paleng reuloh pahala, sabab geutanyoe banmandum ikatan jih ngon Nabi. Deungon Nabi geutanyoe beutawasul. Kiban cara untuk nyak meurumpok ngon Nabi? Lhée peukara. Padub? Lhée. Na galak na meurumpok ngon Nabi teungoh uroe kiamat? Na galak? Ha, meunyoe galak, lhée peukara beuna bak geutanyoe. Nyang peurtama, jak haji ataupun jak umrah. Untuk jak meurumpok ngon Nabi. Uroe nyoe jeuet ta-eu seukeudar makam Nabi, tapi Nabi deuh neukalon geutanyoe. Nyang bèk hana teuho. Maka troh keudeh, "Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Habiballah." Hai, na galak nyang meurumpok ngon Nabi? Na péng 28 juta. Hai, pane lé 28 juta sagai. Jak ju ngon lôn. Tanggai 13 nyoe, ataupun tanggai 14 nyoe, buleuen sa. Jak ju ngon lôn. Hana peue, na tai-tai deh kalian na lôn daftar. Beurangkat laju. Na péng 28 juta, meuh berarti, meunyoe meuh padub inoe? 10 manyang kaseb. Ya kan? Ha, 2 juta 800. 10 manyang. Ya, na. 10 manyang meuh ka jeuet jak umrah. Nyang rupa keu Nabi, nyoe phon. Meunyoe tadaftar haji leubeh gét, tadaftar aju meuhan. Tapi hana teuntèe hôi 20 thon trok keue deh. Ka. Yang kedua, perbanyakkanlah berselawat kepada Nabi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cok bom tabah cèk nyan peuduek bak jaroe. Sallallahu alaihi, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Nyan jalan meurumpok keu Nabi. Beu meuseula. Saboh treuk putra. Saboh treuk putra. "Man azzama maulidi kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang peuraya uroe lahé lôn, isiap-siap seudia makanan, ibi makanan keu fakir miskin, ideungoe kisah-kisah, ideungoe cerita-cerita Nabi, ideungoe dike-dike bak Nabi teuntang masalah keuhebatan Nabi Muhammad, nyan ureueng nyan singoh beusama lôn. Nyan, lhèe boh. Nyang keulhèe nyan. Pertama, jak umrah. Nyan le habéh péng, ah. Le that habéh péng. 24 juta. Tamè beuh, tabloe ciriek kuneng, ah. Ureueng inong tajak u Makkah ciriek kuneng. Dan dapeuet troh keunoe ka ciep. Inoe Banda Aceh nem sipak, nan ciriek kuneng tu. Ya, meunan jih. Hai. Nyang phôn brat le péng. Tapi, insya Allah meurumpok langsung. Teuma uroe kiamat geupeurumpok lom seucara in asli. Deuh takalon muka geutanyoe. Nan, nyoe jumoh sinyoe na pernah ijak keudeh bak lôn, watèe masa baroe jih. Nyan faedah tajak umrah bèk nan doh. Geutunyok keulai muka lé Nabi. Meuseu teukeudi catah ineuk ton lam apui neuraka, geutôk lé Nabi, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn, umat lôn, keunoe, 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 keunoe. Geubantu deh. Nyan lé Nabi. Nyang keudua, berbanyak bak lidah geutanyoe uroe malam beu le takheun kalimah seulaweuet keu Nabi. Meu'èk tabileueng 1000. Han ék tabileueng 1000, 2000. Han ék takheun 2000, 3000. Lagèe nyan. Habéh siuroe seumalam, dua uroe dua malam. Pokok jih beumeuteumé kheun. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Teungoh tamagut. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Teungoh tabuka apui. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Nyan nampak. Nyang meunoe teuneuk khauri mulod nam seulaweuet. Watèe neucok breueh phôn nam seulaweuet. Ikatan lom. Ru'oh nyang teubiet bak mipéh campli, peugöt khanduri alat hidangan. Ru'oh nyan geugantoe ka uléh Nabi ngon bèe kasturi nyang that meudram-dram. Gantoe singoh. Ada hék that khauri mulod. Ladôm gabuek, peugah pengumuman. Pengumuman, kamoe tujukan kepada seluruh masyarakat Muko, Muko Dayah, Muko Rayeuk, Muko Ubeuet, Muko Kutang. Beudôh jak mè khanduri keudeh bak dayah ataupun meulasah. Karena jamé ka troh. Itanyoe teungoh tatagun bacut treuk. Alah hai geupoh keu ho aweuek ka. Dileubut tacok aweuek taseupah neuk. Ai nyak ho kamé aweuek ka ngong. Gabuek bak khauri hana mupeue. Ya. Gabuek bak khanduri hana mupeue. Pahala le that, teuma bèk gabuek that meunan. Itu lé aneuk hai ma aneuk aweuek bak aneuk poh lom lom. Allah aneuk trueng keu. Lagèe nyan. Gabuek tu. Ayo. Teubaih bèk angoh nyoe, bèk angoh bawang, macam-macam deungon takeureuja. Tapi hana peue nyan pahala cukup le. Pi beu ikhlaih, pèp-pèp. Oku hana geupajoh bu kèe. Bèk kah-kah kèe teuh boh bu. Lagèe, pèp-pèp. Tinggai bu tok, atau apa tu geucok. Pèp-pèp jih. Oh, keubeutulan bu tayong hana geupajoh. Hana peue, beutôi keulai-lai ma. Lagèe nyan jih. Ha, eungkot ka habéh, berarti tanyoe seudeukah uroe nyoe geubri lé Allah Taala eungkot tok tajok gob. Hana peue-peue. Nyang lagèe nyan jih. Kadang ka ipajoh bu bak ureueng laén dum. Igob bu tok ipajoh. Le pala tanyoe teuma eungkot. Ya, meunan jih ban pèp-pèp. Meunan cit ureueng pajoh khauri. Bèk pajoh khauri, tanyoe peue na labang aju. Bu lipéh ngon bu tubai tapeue saban. Sie manok ngon sie iték keunoe katran. Bèk meunan. Boh iték jruek keunoe peuduek dalam pinggang. Boh iték masen keudéh u sampéng dalam empang. Bèk meunan. Beutôi hana salah. Beutôi hana salah. Beutôi, beutôi hai bangka oi hana salah. Bèk meunan. Ya, bèk tugaih jak khanduri pajoh raya-raya. Bèk meunan. Ladôm na ureueng jak khauri mulod, meunyo ka aneuk geuh keunoe kajak hai gambangan, keunoe duek. Kan? Geubagi dek cenap, cenap, blup lé rayeuk keu aneuk droe. Cenap, cenap, blup. Nyang raya-raya keu aneuk droe. Kan? Nyang aneuk gob ponten meurumpok. Na nyang meunan, bèk meunan jih. Nyan na ureueng jak khauri mulod meunan. Nyan beu geulai khauri mulod. Nyan lagèe nyan jih. Dak beukah beulangong biôh, teungoh tangan tolé beulangong, hana peue-peue. Ibu beulangong pih watèe ka beukah jih, "Alhamdulillah." Itu lé beulangong. Ya, ilôn ka beukah, pakon beukah karena khauri mo. Lagèe kaméng hana tasie watèe buleuen haji. Kaméng ka troh umu, tapi han lagot. Lumok ka troh umu, tapi han lagot. Seudeh. Dan teuka kiban. Iklik. Kon arti watèe tasie meulawan-lawan iklik nyan hana kira. Nyang keubibit iklik pada hakikat jih putra. Watèe teungoh tasie nyang rhot keu khanuri meukeureubeuen, nyan jih nyang paleng keumeunangan. Bu watèe tapajoh. Nyang abéh tapajoh, nyan bu nyan itasbeh geutanyoe. Allahummarzuqhu li akili. Ya Allah, Tuhanku, neubi raseuki lé Droeneuh keupada ureueng pajoh khanuri lôn nyoe. Pajoh. Nyang maka tapajoh bu nyan beuhabéh. Rhah pingan-pingan jeuet ie-ie. Hai peuneuhing lé. Hantom na, hantom teupeue ya. Nabi lagèe nyan geupajoh. I Nabi hana geupajoh, hana geupajoh peulir kaméng, nyan hana pajoh. Mukroh. Walaupun hana neupeuhareuem. Peulir. Bak iduek, bak iduek. Peue nan kheun kantong iek. Aneuk kreh. Hana pajoh. Hana pajoh. Itanyoe awak aneuk muda tu. Mè keunoe, mè keunoe, keunoe peugah Indomie. Kan hanjeuet pajoh mukroh. I Nabi hana neupajoh. Bak asoe-asoe dalam, nyang mirah asoe dalam, nyang jang keunong peunyakét, hana neupajoh i Nabi. Ma huköm pajoh, jeuet, jeuet, haleue, bèk teusalah surah, bèk sampai hana soe pajoh. Lagèe nyan. Nyan huköm droe. Nyang meunan jih. Nyan lagèe tuléh lam kitab mandum-mandum meudayan. Nyang keumpat? Ka. Nyan khanuri mulod adalah saboh ikatan untuk geutanyoe ngon Rasulullah. Phon umrah, nyang keudua meuseulaweuet keu Nabi, nyang keulhèe meukhanduri. Nyang ka abéh, abéh mulod. Ka abéh dakwah. Peutahu ka. Hai ka jeuet woe pulang. Bahan geuwoe bu. Jeuet ngon poh 12 hai. Hah? Poh 11 lewat padum? Lewat 50 juga. Poh 11 baru hai Teungku, baru lewat 50. Alah, Rina. Cak gawat deh muko malam dakwah. Nyang malam Lasa nonton lom beuh, ni live. Bak TV Nanggroe. Malam Selasa nyoe. Nyan tiep malam Selasa, GKU, neu Facebook GKU. Ataupun TV Nanggroe, neulok baju bak TV Nanggroe, bak Facebook TV Nanggroe jeuet, bak Facebook GKU, GKU kan Gerakan Kemaslahatan Umat. Beuna ngaji lagi ngopi. Ngaji lagi ngopi. Hayeue that na. Iya pre. Ya. Oh, nyang geutagun peue kanji. Kanji beulangong, dua boh beulangong raya geutagun kanji. Leumo that tiga rueng bagi mandum soe nyang pajoh. Lagèe nyan. Ateueh nama ureueng jak beuet, na ureueng jak beuet daerah 500 leubeh. Nyan tiep malam Selasa. Tapi kon lôn mantong, Ayah Sop na inan. Teungku Nyak Sop Jeunieb na, Ayah Sop Abiya Ruhul Mudi. Na geuhnyan inan. Oh, nyan, Teungku Abati Muzakir Bayu. Nyan, Abati Muzakir SHI. Na inan cit. Oh, nyan ramé lah, Teungku Jim na bermacam-macam gurée-gurée tu. Berputar tiep-tiep buleuen tiga, tiep buleuen tiga. Lôn tuan nan cit sibuleuen nyan na tiga. Nyan keumaslahatan umat. Ureuëng hana, pimpinan jih hana gak malém, tapi insya Allah udeb suasana. Cinta keu ureuëng beuet, cinta keu ayah beuet. Nyan lagée nyan jih. Nyai tanyoe lam na beuet kadang hana teubuet meunan. Baru goe tu. Ha, lagée nyan jih. Meunan jih. Gampang, ha? Ha, boh ka habéh kan. Laén pun na lom. Na pertanyaan? Ada na pertanyaan dua tu? Nyang ideh bak GKU nyang kemaslahatan umat di Pinanggroe kan? Ha, nyan na pertanyaan. Na peue dak, 28 boh. Kadang-kadang troh 100 boh kureueng bacut nyang pertanyaan. Hék tabaca. Beuet mulai poh 9, poh teungoh that baru habéh. Poh 12 paléng that awai. Nyan. Na meurihek na? Nyoe gara-gara poligami nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Kaji ya, nah. Boh dua. Uku wadai teungoh sagoe. Tateut padang hai ma, tutong rangkilé. Haba ka abéh hai ma, malam ka posa. Hana lom. Meunyoe na umu seutaun deungon bak mulod depan lôn tuan gisa. Bèk hana gisa droeneuh. Insya Allah. Kesimpulan yang sangat penting, mak. Didik aneuk, beujeuet keu aneuk nyang berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Beujeuet keu aneuk nyang saleh. Nyoe ka jak beuet keunoe, neupeuteutap jak beuet, bèk sampai neuhôi galak neujak mé-mé. Man sabat nambat, soe nyang peuteutap pasti timoh. Nyan sagai syarat. Hana panyang. Nyan, soe nyang teutap nyan timoh. Peuduek bak u, bak thot jih bèk gerak-gerak sigoe taho. Buleuen nyoe gerak keunoe, buleuen jéh gerak keudeh, lulu ta keudeh. Habéh tagerak, maté ju inan. Nyan bèk meunan jih. Nyan lagèe. Oh lheueh nyan. Nyang keudua keusimpulan. Cintalah rumoh tangga untuk kebahagiaan rumoh tangga, supaya aneuk diabadikan di dalam menuntut. Meunyoe ka cre ma ngon yah, aneuk paih jak beuet lom. Hai, meunyoe ka cre ma ngon yah, aneuk paih jak beuet. Han, kocar-kacir, hana paih jak beuet. Nyan ka kiban. Gohlom teuh udeb kebahagiaan aneuk nyan. Nyoe gara-gara cre ma ngon yah. Maka ma ngon yah bèk paké-paké. Beurayeuk saba lam rumoh tangga. Nyang keulhèe, cinta Rasul. Kesimpulan nyang paléng penting, cinta Rasul lewat momentum Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe penting. Nyan walaupun pura-pura dakwah Melayu, ka bibi dah. Nyang kesimpulan. Cinta Nabi belum seuleuweut, cinta Nabi belum khanuri, cinta Nabi na péng jak umrah. Hana jak ngon lôn, hana peue. Jak ngon ureueng laén dong. Nyang penting meunan jak. Nyan jak ngon lôn, lapor ju inoe kon. Nyoe watèe lôn trôn teuk lapor ju. Teungku, lôn sidroe. Péng, insya Allah, watèe rab beurangkat pih jeuet cit. Hana peue. Penting pisa ka lheueh lôn bloe. Bèk gabuek droeneuh. Tinggai tuléh nan mantong, paspor kirém. Kirém paspor ataupun, teungku hana lheueh paspor lom. Kirém KTP ngon peue, akte kelahiran. KTP, akte kelahiran. Meunyoe na ka lheueh meukawen, peue? Buku nikah. Fotokopi meunan ka jeuet. Kirém ju deh. Kirém ju bak WA lôn. Insya Allah beurangkat tanggai 13. Hana gabuek. Nyan lagèe nyan. Oh, teungku vaksin gohlom lheueh, lheueh keudroe. Insya Allah. Ya. Ha, niat jarom ju dua kata. Ha, buka jeuet. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Nyang kesimpulan, baca doa tawoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات وبعد الممات، إنك سميع الدعاء. ربنا آجرنا ووالدينا وأهلنا وإخواننا ومشايخنا من النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارزقنا رزقا